Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku. Amin gulut ukurku, ernalem tetap bandu. Galumbang si mberawa jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sabap Kam kap bentengku. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Man bandu kerina senina ras turang kami, i ja pe kam ringan, i ja pe kam tading i bas paksa enda. Ateku nehken ka man banta piga-piga catatan tambahen i bas PJJ-nta i bas minggu enda. Minggu 5 seh kari 11 April 2020, si ja temana e me kap geluh si mbaru i bas Kristus. Geluh si mbaru i bas Kristus, janah perikop si jadi bahasanta, enda enggo itetapken moderamenta ibuat i bas Roma 8 ayat 9 seh 11, iogeken kami man banta, bagenda nina Kata Dibata. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari, e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Enda pengogenta senina-senina ras turang, janah lit ia piga-piga si harus kal si angkat i bas perikop enda ndai. Aminna pe singkat ia, tapi mari sinen piga-piga ia si harus jadi informasi man banta, jadi fakta-fakta si informatif, informasi enda banci ia si maknai ia ras pe kari si darami pengkenanna. Da kami lit ia piga-piga, si pemena lebe, enda pe campur kaban kai masana. Ini adalah pengajaran kekristenan yang sangat mendalam dan abadi dalam diri setiap orang percaya. Pada awalnya, pengajaran ini disampaikan Rasul Paulus kepada jemaat di Roma yang hidup bersamaan dengan seluruh perilaku cemar pada saat itu yang melingkupi kerajaan Romawi. Pengajaran Paulus sangat tajam dan jelas. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Kalak si nggeluh ras Kesah, ia kap sikerajangen Kristus. Jadi jelas bahwa kalak Kristen lanai nggeluh erkiteken sura-sura ukur manusia. Si peduaken, lebih lanjut Paulus memberi penjelasan yang lebih inti. Adi Kristus ringan i bas kalak jelma, maka kulana, tubuh duniawina menjadi tidak terlalu menentukan. Sebab, sekalipun tubuh itu mati, tapi rohnya sudah ditarik dekat dengannya, dekat dengan Kristus. Lebih lanjut dikatakan begini, siapa itu Kesah ataupun Roh Kristus? Dan apa yang akan dilakukannya? Kesah Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari, bage ka pe Kesah e mpekekeken kam i bas si mate nari. Jadi sada analogi yang sangat dekat, sangat kuat, yang sangat fakta, faktual, tidak bisa dibantah oleh apapun. Ada penjelasan teologis di sini situhuna, mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate. Berarti benar apa yang kita selalu ucapkan di pengakuan kinitekenta. pengakuan Imam Rasuli, ada kebangkitan daging. Berarti kula atena, aminna pe enda rehna i bas doni enda nari, e pe pagi ipekeke Dibata arah kesahna ndai, janah tentu saja enda lanai ia pas kal bagi geluhta si bas doni enda. Berarti yang dibangkitkan adalah daging, kula, tubuh yang sudah mati itu menjadi tubuh baru yang sejalan, selaras, kompatibel dengan surga. Enda ia piga-piga fakta, alu bage dage, mari sirenungken kai nge enda maknana, kai nge enda ertina ku kinitekenta selaku kalak Kristen. Si pertama lebe, motif dominan dari orang yang sudah menerima Roh Kristus adalah selaras dengan Tuhan. Tidak lagi didorong oleh keinginan-keinginan daging, keinginan-keinginan ego, namun sudah diarahkan oleh keinginan-keinginan surgawi, keinginan-keinginan Tuhan. Supaya keinginan ataupun sura-sura Kesah Kristus tetap memenuhi ataupun mengendalikan di dalam tubuh kita, maka seseorang harus setiap saat terhubung dengan Tuhan. Terhubung dengan Tuhan. Bisa saja ada keinginan daging muncul tiba-tiba, tetap, bagaimana? Karena kita harus akui, kita masih hidup di dunia ini. Namun seketika diingatkan oleh Roh Kudus untuk mengendalikan. Yesus Kristus oleh banyak teolog ditafsirkan suka sekali makan ikan. Nah, Tuhanta Yesus e hobina makan ikan. Enda me tafsiren piga-piga teolog. Itu makan ikan adalah keinginan daging. Makan adalah keinginan daging. Tetap nge lit. Tetap nge lit. Tapi secara keseluruhan, keinginan-keinginanta enggo selaras ras keinginan Tuhanta Yesus Kristus, adi kita tetap berhubungan, tetap connect, tetap ersada ras Ia. Makna atau substansi terbesar hidup dipenuhi Kristus adalah tidak takut terhadap kematian. Tidak takut kepada sesuatu yang mengancam kehidupan kita di dunia ini. Kehidupan dan kekerasan hidup dihadapi dengan kelemahlembutan. Sebab pada saatnya nanti, Roh Tuhan yang sudah menghidupkan Kristus, di mana hari Minggu nanti kita akan peringati sebagai Paskah, juga akan menghidupkan semua orang yang mati yang telah mengalami kepenuhan Roh Kristus. Jadi, apa yang paling ditakutkan manusia? Mati. Mati ada ancaman. La lit ban, kai ujungna kai, kai? Kematen, mate. Mate e pe lanai kita mbiar. Mate e pe lanai kita mbiar. Sebab kai? Bage kita mate, enggo pasti kita ipekeke ras Yesus Kristus Tuhanta e. Emang kena kebiarenta ya? Lanai kebiarenta kai pe. Bagaimana supaya hidup seseorang dipenuhi oleh Kesah Si Badia, entah pe Kesah Kristus atau Roh Kristus? Sederhana sekali. Percaya full kepada Kristus adalah Tuhan yang dikirim Bapa di sorga untuk menyelamatkan seluruh manusia, termasuk kam, termasuk aku, termasuk kita kerinana. Kristus, i bas Jumat Agung enda kari siperingati, uga Ia mendalankan misi agungNa untuk menyelamatkan manusia. Dia disiksa, Dia dipakuken, Dia disalibkan, dan mati di atas kayu salib. Namun pada hari ketiga, bangkit pula dari antara orang mati. The same power that raised Christ from the dead is inside of you. Enda Roma 8 ayat 11, versi bahasa Inggrisna. E maka senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sisimak kai pengkenaina nas enda ndai ku bas geluhta sekalak-sekalak. I bas paksa-paksa genduari enda, mungkin la kita banci pulung er-PJJ, tapi paling tidak tetap kita banci merenungken Pustaka Si Badia, merenungken kekelengen Tuhan. I bas kita ndalanken program social distancing, sangana kita tading i rumahta masing-masing. Lit telu. Si pertama, mari kita syukuri ras sikataken bujur man Tuhan bahwa kita, aku, kam, ras kita kerina, ras anak-anakta, ras orang tuanta, ras kade-kadeta, si enggo ngaloken Ia jadi surang juru selamatna. Ia enggo milih kita dengan cara yang sangat luar biasa. Labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kinibeluhenta, tapi melulu erkiteken keleng atena. Enda me mujizat terbesar i bas hidup sekalak-sekalak jelma. Kai mujizat terbesar e? Ipilih Kristus kam untuk ngaloken keleng atena. Ipilih Kristus aku untuk ndatken keleng atena. Enda me mujizat si terbesar. Tek man Kristus, e me mujizat e, sebab melala kal kalak si la tek man Kristus Tuhanta. Melala kal daram-daramina usur kelemahenna. Daram-daramina segala sudut dalamina kelemahenna. Erkiteken kai? La kin ia tek. La lit si erbanca ia tek. Tapi kam, aku, kita kerina, mekuah ate Tuhan, ipilihna kita. Mbera-mbera pagi senina turangta si la tek ah ndai. Arah kita, arah kam, arah misi-misita kerinana, suatu saat pagi tek ka ia. Tek ka ia, gelah kerina kita ndatken keleng ate Tuhanta e. Penggenaina si pedua, hiduplah dengan selalu penuh optimisme untuk melakukan yang terbaik i bas kegeluhenta enda berdasarkan kasih, berdasarkan kekelengen. Kai pe profesindu, kai pe profesita, kai pe profesiku, arah profesita, mari kita melakukan yang terbaik, sehingga kita menjadi yang terbaik di dalam profesi yang kita pilih itu, dan berusaha untuk memberikan suatu kebaikan kepada umat manusia. Adi banci akapndu arah dahinta, arah profesita, sikelengi kalak janah ngataken bujur ia man Tuhan, maka akapndu, uga gelarna, malem kal ateta, adi arah kegeluhenta, kalak banci tek man Kristus e. Janah si peteluken si terakhir e mekap, hiduplah dalam kasih Kristus. Kasih membuat seseorang berdisiplin. Berdisiplin, disiplin, disipel, disipel, murid. Disipel, murid. Murid adalah yang mencintai kebenaran. Kebenaran itulah guru. Guru awalnya bukan manusia, tapi prinsip. Kata Dibata, e me guruta. E me guruta. Adi keleng ateta kata Dibata, lalu berdisiplin kita. Adi keleng ateta keluargata, berdisiplin kita nandangi keluargata. Adi keleng ateta sepeda motorta, kereta. Adi kam si tading i Sumatera Utara ndai, keleng ateta, sicuci ia katawari pe, siservis ia, gelah mejile, gelah menarik lalap. E maka gua gelah mejile, bage siban berdisiplin kita untuk memelihara sepeda motor tena ndai. Bage pe adi keleng ateta tubuh tena, kula tena, i bas paksa si gundari enda. Berdisiplin kita nandangi tubuh kulanta. E maka, ula kam darat nina pemerintahta. Berdisiplin kita, siikuti katana e. Aminna pe, aminna pe, labo lit kebiaren kai pe. Tapi sada sisi, sada sisi kita perlu berdisiplin kerinana. Disiplin muncul karena cinta. Karena kita kasih pada semua orang dan diri kita, maka kita mau berdisiplin untuk menjaga jarak sosial kita, supaya terputus mata rantai penyebaran COVID-19 itu segera. Lanai ndekahsa. Gelah banci ka kita erdahin bagi si biasana, gelah alu bage kegeluhenta pe tetap terjaga, tapi si paling penting sekali nari, tetap ngataken bujur man Dibata i bas suasana si kuga pe. Tuhan tetap menjaga ras memuliaken geluhta kerinana. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, aku Pertua Analkin Ginting. Bujur.